So bhí báid aine rí, bhí báid ag mhuintir le, so bhí rincleacht aine snámanna, ag scuileach sé, near idir dionta Catholic, so ní scuile sé seo. In nacht tá tú seo Leitir Mealláin na gentar na Mealláin, agus tá muid ag cúrsa Snaidhmeanna tá go léir bunan seo se den darna bhliain ag inisán agus tá géirí go maiile. Chur sé fés mór an chud Snaidhmeanna, bhí me ná dtíon na gcónaí ní ra na Catholic, so tá fés mór teicir am. Hasam muid amach an nara agus nar an fórtaí dreasal nar raid is dócha focail béil agus gachrod chus amach sin agus tháinig daoine réis agus bhéalah Cúrsa Snaidhmeanna. Tá mar bháil gan Garda Cósta so pechtú so scileanna gúnaí tá sé áisiúil aber me pléile fargan os gádach. Well, sé Michael Barrett an seo sé agus gura agus nóí tá baint ag chlán Michael agus ag Michael leis an bhairige agus táine art taithí ag faoi seoltóireachtaí a scuireacht agus mar sin. Nar i gcíonn sé sin, tugann sé scéthair ach má chuirn tún an sníam seo sí dínta mar sin. Mar dhéann sú coplóirí tá sé an siimplí ach tá bag an cleachta. Colla me go leoró na rú me ní sóige ba bhí ní gisc na le maithir agus coppla sean den ile agus róg sé písa maithar mú sileola mar sin. Náid sa bheith gear a písa go drópa chuir nóna nar sé bailí neimhre nó bailí skitsid mar tainim ceartir. Bhí tún an le séine leis agus níos géite níos mú. Feice tú go dóráiteach í písa Európaí caiite agus. Tá chuirúna an sníimecha. Ach bheith an sníime scuile díostéis meachan ára sin bradéile mar dara. Fullmid Snaidhmeanna was suppose an bhliain sin sníam is áisiúil fad gan mhúineadh nó duine tá pléir sa gádach nó le arbáige agus just Snaidhmeanna eile úsú beidir me ceangal potí nó ceangal bád nó ceangal duine beidir scaití. Ó bhhailm na rangaí sé na scoileannaí daníanaí sem mar beidir sinna go le teicinn sem chuileoracha be mbliana agus tá caiim marrán déanaíonn an teic go leor seoltóireacht le rangaí seoltóireacht sa gún. Tá muid go le deagháil leis na scoileannaí mar tháinig riont ceiste isteach ar bhéidir a chur siúls na scoileanna so tá me cheappa go me sé sin go le tarlú i fichbí ceir. Má hagann tá le níos mé tá le díonna le báid aige be meánig.